Lo país rodanenc acampa de vestigis romans qu'an eiretat de vilas d'aquí, onte l'empremta monumentala es consequenta. Veicí lo premier documentari d'una seria de quatre emissions centradas sus quatre edificis romans a l'entorn de Ròse e sis usatges en tostemps. Començam nòste percors a Veison, au nòrd de Vauclusa, emé son teatre antic construch a partir dau premier siècle de nòsta èra. Les colonnes que l'on aperçoit notamment complètement. Li colonas qu'apercebèm tot amondaut correspondon a una galariá que permetiá a una partida dis espectators d'arribar per aqueu costat, perque i a d'escaliers que permeton a cada categoria de gents de s'entraucar dins lo teatre. Aquela galariá que domina l'edifici es estada trobada per lis arqueològs, qu'èra tombada au moment de desencombrar e d'escavar en 1907. Mai rapòrt is elements qu'avèm en plaça, avèm poscut la tornar construire. Se pòu evaluar a vista de nas l'autor dau mur de cencha despareigut, que deviá faire entre 25 e 27 mètres de naut. Un bèu mur qu'èra de segur tot decorat de colonas, de placatges de marbre e mai que mai d'estatuas de marbre blanc, retrobat dins un estat bèu pendent lis escavacions i a mai de 100 ans. Aqueu mur de cencha, que sabèm qu'èra provesit per sis estatuas, qu'aviá un ròtle per la propaganda imperiala, èra pas un mur rectilinèu. Pasmens èra cavat, i aviá d'alcòvas, e totis aqueli colonas èran aquí per rompre l'ecò. I aviá ja d'ingeniors dau son en aquela epòca. Fasiá un trabalh tau que, dins toti li renguieras, lis espectators podián ausir perfectament çò que se disiá sus scèna. Adonc aquò se resumís a una acostica e una reverberacion perfècta que faliá rompre l'ecò creat per lis instruments ò una votz que clantís. D'en pertot i a aqueu sistèma de decòr qu'èran pas aquí soncament per representar una faciada de decòr imperiau. A Veison, pendent li cavadas arqueologicas, avèm ben retrobat aqueli diferenti seccions, emé de gradins desseparats per de muretons que mòstran ben que l'accessibilitat de cada partida èra reservada en de classas socialas particularas. E mai se tot lo monde a lo dret de venir dins lo teatre, es enebit de se mesclar emb una autra classa sociala. Coma ieu, avèm l'intrada per li gents aisats que se fasián per la galariá la mai bassa. Se metián just davant l'orquèstra en latin. Èran adonc fàcia a la scèna. Vuei se lo vei pus, mai avèm retrobat de pichòti marchas que correspondon an aquelis escaliers, onte se metiá de fautuelhs emé de coissins. Èran ben mielhs installats que lo rèsta de la populacion, bòrd qu'avián dret a quicòm de mai confortable. Tot a fach, regardant la vista, èra pas lo milhor endrech. Un còp assetats sus aqueli plaças privilegiadas, avián li tèstas fàcia i pès dis actors au nivèu de la scèna elevada. S'aqueli personas aisadas, adonc d'elegits que sovent avián finançat lo monument, se metián aquí davant l'orquèstra, es pas un azard. De fach, èran perfectament vists per tot lo pòble qu'èra au dessús. Se fau saupre que quora anam au teatre, es religiós, es una fèsta. Mai aquela fèsta fuguèt sovent porgida per d'elegits d'importança. L'idèia es que lo pòble pòsque aclamar, aplaudir lis elegits d'en bas ò lo contrari s'an pas apreciat l'espectacle. On sait que les Veysonnais, comme tout bon Romain qui se... Sabèm que la populacion antica de Veison, coma toti li Romans, s'es fòrça interessada dis espectacles que se jogavan aquí. De cavadas arqueologicas nos permetèron, a travèrs lis autres desgatjaments fachs en defòra dau teatre, coma de grands ostaus galloromans, de trobar d'objèctes de la vida vidanta. I podèm veire de mascas de teatre, que son la simbolica vertadiera dau teatre meme. La symbolique de, hein, du théâtre lui-même. Ne'n trobam tant sus de pichòts botons de pòrta coma en menusariá per de tiradors e tanben sus de grands monuments funeraris per li personas d'importança. Sus aqueli monuments, i trobam de mascas que se dison mascas acrotèris. Son de mascas tragics e mòstran coma le teatre, dins son expression mime, pantomime e l'aspècte tragic de la mòrt, va permetre per la seguida de lo transpausar a la vida vidanta. Adonc, segurament una coneissença e una cultura teatrala que fai qu'en jusca dins la vida vidanta se vai mostrar aqueu plaser per aqueu léser qu'aviá una plaça granda dins l'Antiquitat. Regardant li tropas de teatre, avèm pas fòrça informacion, per de que li grops d'actors èron itinerants. Pasmens, avèm la marca d'una joina voconça qu'auriá integrat una tropa e que seriá mòrta a Roma. Bòrd qu'avèm un epitaf que sembla mostrar que quauqui voconças, lo nom dau pòble gallés qu'èra aquí avant li Romans, an poscut faire partida de tropas teatralas. Se tractava de tropas ambulantas e itinerantas, dau meme biais que les Enfants du Cirque vuei. La comparason entre lo teatre au temps dei Romans e a nòsta epòca nos permet de veire coma de festejadas romanas onte se fasián de representacions dramaticas perpetuan una tradicion antica de l'espectacle e mai particularament de l'espectacle dançat o cantat. Dins aquel edifici, lo festenau Vaison Danse, entre autres eveniments artistics, contunha d'utilizar lo luòc per acampar de monde e de prepausar una ofèrta culturala importanta. Se la politica es pas mai dins una tòca de règne imperiau, se tracta tot a fach per la vila de valorizar una animacion estivala per li locaus e favorizar una atractivitat toristica. Tre la debuta, dejà l'on arriva dins li grands corredors, aquò es pron estrambordant de passar sota la tèrra, de veire aquelis immensi pèiras, e pièi après, l'on se tròva au mitan dau teatre que se remplís pauc a cha pauc, e aquí es pas coma l'epòca di Romans, coma se ditz que fasián dins la jornada, en generau es lo ser e l'on vei lo soleu que se cocha pauc a cha pauc, e pièi li lumes que començan de s'atubar, e pièi pauc a cha pauc l'ambient se chanja completament, tot lo monde se taisa e vaquí una magia qu'apareis emé lo lum au mitan de la scèna e lo soleu que contunha de se cochar, e pièi siam au mitan dau negre, e aquí es un pauc la magia de la scèna que pren sa plaça. Aqueu teatre es pas coma toti lis autres, se vei dejà quand l'on s'asseta sus aquela pèira bruta que fa un pauc mau au darrier, que au bot d'un moment se sent ben que l'on es sus una pèira, mai aquò es la grandor de l'Empèri Roman, es la civilizacion de la pèira que nos an adut de segur, onte li causas son duras e li causas an traversat lo temps, lo teatre, desempièi una religa a una epòca que i a 2000 ans, qu'èra aquí 2000 ans avant, es un pauc la permanéncia de l'òme que despassa lo temps, la permanéncia de segur d'una cultura, d'una tradicion mediterrana qu'es aquí ben tancada dins lo sòu e dins la còla qu'es a l'entorn. Pense que aquel edifici, bon, a dut d'abòrd la possibilitat de rassemblar una molonada de monde, e donc la practica de la dança dona un espaci fòrça important per dançar, que es pas de pertot que i a una tan granda scèna, grandarassa, e mai sus lo fons tanben se vei la natura, se vei l'orizont, se vei li nivas e lo soleu, e donc dona una dimension profondament umana a la dança, a la scèna, a la musica. E aquò es un pauc la dança que se retròva dins son mitan, dins lo mitan de l'òme e de tot çò qu'a fach de sa tèrra aujourd'uèi, l'a mes dins son environament finalament. çò que tròbe es que la dança nos radutz a nòste imaginari pregon, es a dire, es un dialòg de l'ama, finalament, que permet de se parlar au travèrs d'imatges, e donc li gents se parlan, i a un pauc una comunion entre lo public e lis actors, que es pas coma dins la tradicion anciana de la dança, onte i aviá de causas codificadas. Aquí i a una plaça de prefonda dins Vesondança, per exemple, a l'expression, a la creacion, donc a tenir compte di gents que son a l'entorn per crear dins lo moment e per èstre dins la vida vidanta, dins lo moment de ara e coma aquò bastir, crear quauquarren de novèu qu'es quauquarren que resona, que sona entre, au mitan de chascun. Lo teatre roman de Veson, coma per la màger part des edificis qu'avián plus fach usatge après l'Antiquitat, fuguèt ben degalhat per la pèrda de si pèiras qu'an servit a d'autri construccions. Es estat restaurat despuei, e mai se lo mur de cent i demòra plus, aquel espaci de recampament populari e d'escambi per la populacion antica contunha de pivelar e d'atrivar de monde a cada espectacle. Se li Romans edifiquèron aqueu teatre per i mostrar de comedias e tragedias, avèm, nautri contemporans, sachut sauvagardar lo monument e li atribuir una foncion similari. Se tracta alòr d'un eiretatge d'importança, d'en promier dau fach de son atge e d'en segond dau fach de son usatge actuau. Fin finala, a travèrs lo solet prisme d'aqueu monument, podèm veire coma siam pròches di Romans e de si costumas.